nonse ndithu amene simunasokera ma GPS langa dzina Archbishop Heneka so kulanda ndithu program ineyi ichiroti My Soul Sings. Mene madziwira ndithu program ineyi timabweretsa ndithu nyimbo zauzimu, nthawi zina timabweretsa oyimba nyimbo zauzimuzo, nthawi zina timabweretsa ndithu magulu makwaya chijiwa chomveka bwino amati makwaya ndithu oyimba nyimbo zauzimu kumakupatsirani nkumaona asuli muzitha kumva nkhani zawo sinangafere mangusangalira mopasani nyimbo pano kumusima kodi zikutani zikuyenda motani utumikiwo ukuyenda bwanji ndiye alimo bwana ndithu pano amenewa amene ndithu akuimba nyimbo zauzimu sungabwere munthu wina muno amene ndithu sayimba nyimbo zauzimu sizingatheke amabwera kukandithu amene amayimba nyimbo zauzimu gospel music akanyada ndithu amachita mwachoncho ndiye lero mu studio muno ndithu tabwera ndithu ndi oyimbanso amene ndithu amayimba nyimbo zauzimu mukhale pompo muone kodi macheza athu ayenda ndithu motani komanso katikati mo tikhale tudalitsika ndithu nyimbo zimene anayimba ine mukhale pompo muone ndithu programu iyi mpaka ndithu kumapeto koma choyamba tene kuti tawanira tathokoza mukhale umasuka chipinda chino ndithu cha GPS amalawi ndithu nsanje tuchilipa mchinji tunkhotakota akuona ndithu programu iyi koma tikulonjereni kayi choyamba kuti takulandirani kachikena amene oti ayi pamalo kapena oti pa nyumba kapena oti pa khomo pamene pamabwera mulendo alendo pamakhala ndithu pa khomo kodalitsika ifenso tadala tsiku la lero kulandira inu choyamba ine ndauza kale dzina langa Bishop Heneka Sowa andidziwa koma sindidziwa kuti inu zikuyenda ndithu motani dzina licha komanso kumene mukhala komanso muchitira umboni kapena kuti kupanga confirm kuti ayi mukuyimba ndithu nyimbo zauzimu mwene tabwera ndi munthu kuti ayi tinanamo kuti ayimba nyimbo zauzimu mwene kuti ayi ayineyo sinimayimba zauzimuzi ndimangophatikiza koma muno makhaekhaekha amene amayimba nyimbo zauzimu ndingati maphatikiza mwene ndinoti ayi programu ndulire pamenepa azabwereso amene ndithu mina akuyimba ndithu nyimbo zauzimu koma alandena Malawi amene akuonera muzitchula dzina koma muchokera komanso mupanga confirm kuti muyimba ndithu nyimbo zauzimu tiyambire pamenepa zikomo kwambiri muna Malawi nonse ine dzina langa ndine Patricia Zandonda oyimba ndithu amene ndimayimba nyimbo za gospel ndithu nyimbo zauzimu kumene ndimakhala kunchinji koma kumudzi kwathu kwenikweni ndeti ndi kunchisi kumene nambadwira nde kunchisi apa muti mukamba za kunchinji zayenda bwanji apa ndikukamba za kunchinji foti ndikumene ndikukhala pakali pano nangopitako basi chifukwa cha business kukasaka ziwiri zitatu kukasaka ndithu kunchinji ndabwerako maulendo ndithu angapo kuzajambula ndithu chifukwa programu iso nthawi zinaso timaonetsa anthu kuti ayi kunali zochitika kunchinji mati ku chill sport yes ndikomwe kweti ndabwerako ndithu maulendo ambiri kuzajambula ndithu zochitika malaunch ma gospel shows ndi zina zotero inu kuti muti machoka kumweko kunchinji tatuzeni kuti kumeneko kunchinjiku anthu mwina music makamaka ya uzimu akuyilandira bwanji kunchinjitu anthu akuyilandira bwino kwambiri akuyilandira bwino kwambiri ndithu chifukwa chake kumene akakhala kuli mashow ndimona kumadzaza kwambiri ndipo kumadzaza komano namva kuti amene pa chill sport anthu amakonda ndithu kubwera madzulo chifukwa mapeza kuti kuli show 2 koloko kumubwera anthu 3 3 koloko oti sakudziwa mwino wake amamba ndithu udankhawo ndipo kwambiri show ili mwina anthu sabwere koma kuona ndithu 5 mapita uko mwina anthu ndithu amakhala kutulukira ndiye nchinji imeneyo zilivyo chifukwa yani I think basi anthu anangozolowera kuti chifukwa cha mabizi awo basi aliyesa amakhala kuti nthawi yakumasana aliyesa ali busy ndi zintchito kuti mabizinesi chani ndiye ikamafika chakumadzulo kuja kumene anthu aja amakhala free kuti akasangalale akaone zina kumene kuja chabwino ndithu tibwere kobe nthawi ina kunchinjiku komano ino mwali muyimba ndithu nyimbo zauzimu pano pa Malawi tatipase ndithu ka background kuti kodi zochokera kuti munayamba liti komanso mwina chimene chinachititsa kuti mwina muziyimba muganize kumapanga nawo ndithu
izi zotumikira Mulungu kudzera mu nyimbo zawo zemozi chikhale chani? Okay. Kwakukulu ndikhoza kunena kuti ineyo kuyimba kwenikweni kuti apapa ndamboyimba ndeti ndi 2007. Okay. Yeah. Chimene chinandipanga kuti ndiyambe kuyimba ndekuti ndikapita chechi kuja ndikamakhala kuti ndikuyimba kaya makolasi aja kaya ndimvera makwaya aja ndeti moyo wangawo ndimamva kuti apapa ngati ndafika malo enake ndimamva bwino mwachidule ndiye ndikamamva chonchija ndimafunitsitsabe ndimbe nawo chechi yanji imene mwe CCP nthawi imene ndinkapemphera CCP. Pano mnasintha? Pano ndinasintha. Okay. Sure. Mupemphera ili? Panopa ndikupemphera Assemblies of God. Okay. Yes. Chabwino. Okay, mukapita ku CCP yakuimba makolasi ino mtima wangu kumadumpha. Ndi ndimava bwino ndipo ndimasangalala moyo wangawo ndimakhala ngati ndautengera pena pake. Ndimakondwera kwambiri ndithudi. Ndiye basi joina nawo makwaya aja ndeti ndimasangalala kwambiri. Okay. Pamene ndimafika 2008 ndi pamene ndimava kuti ndambo mutu mwanga mwambo mabwera nyimbo zoti nditha kuziyimba pandekha. Okay. Sure. 2008. Yeah. Ndithu. Ndiye pamene nambo kuti I think ine ndithopanga kompozi nyimbo. Chimenecho chimene ndimafunitsitsabe basi ndiziyimba ndikangoona kuti pena pake kaya mwina kwabwera eseka pansika abwera fellowship kaya enake kandi ndikumva olo ndingoti kaya radio nikangova nyimbo zija za uzimu moyo wanga umasangalala kwambiri. Ndiye chimandipanga beforce kuti ineyo ndiyimbe basi. Ndiye ndinazindikira nthawi imeneyo kuti I think Mulungu anandivika china chake pa mtima panga chimene akufuna kuti ndikhozanso kumutumikira nacho niye mayimbidwe. Yes. Ndiye pamenepo ndambolemba nyimbo zanga. It was 2008. Okay. Yeah. 2008. Ndete ndambolemba nyimbo napitapo ndithu studio koma nthawi imeneyo sinali nazo serious chifukwa cha kuthekera komanso ndi zinthu zina. Mukhala kuti kunchisi kapita muli ku nchinji nthawi imeneyo? No, nthawi imeneyo tinkakhala kwa Sungu pa Chinkhoma. Okay. Yeah. Chabwino. Yeah, timakhala pamenepo. Ndeti basi nambopanga zimenezi ndikumbukirabe nthawi inake nazapita pa studio inake imene amagwira ntchito Skefa. Unati mamuti mwanyama bwana wake amene anali ndi studio cha kwina kwake kumusi chapanzikita anakajambulapo nyimbo inake ndi chifukwa nthawi imeneyo sinali serious basi sinangoyikhazika basi sizinalongosokeso muno bwino. Yeah. Ndiye kuchokera kumenepo basi chifukwa cha zinthu zina zimene nadusamo ndi nati nazisiya zoyimbazi. Komano chodabwira namba ukakamizikabe kuti no ineyo koma ndiyimbebe kufikira napitirizabe. Chabwino. Sure ndithu. Mwanena zambiri ya makolasi ku chechi yayi mukava nyimbo zauzimu pa radio yayi kama fellowship kaya ena abwera papansika mtima kumadumpha. Inenso nyimbo zauzimu zimandisangalatsa. Inenso ndikava nyimbo yauzimu imandikondweretsa kwambiri. Komano kuti ndiyimbe ena muna kuti lusoso mafuna likhalemo komanso ena mati yayi mwina za kubanja kubanja kunali eno oyimba ndewe automatically bezimakhala kuti yayi ziliso mwayiwe ndithu zamayimbidwezi. Ine khumbo litokhalapo kumava ndithu mumtima mudi kuti ndito ambira paota andiyankhuladi andiyitanadi kuti yayi ndiyimbe komano luso lolimba loti ndithiape saundi silupezekapo inu ukhale chimene inachoka kuti komanso kuti lusolo likhalepo kutota kufunafuna kulipo eri ena mati ya mtima kufuna koma thupiri kuti thupiri kukana. So inu mwati yayi mukumva kenako nkumapita nkumalemba nyimbo nkumatani tinoti lusolo linalipo kapena be chifukwa cha azimu oyera kuyankhulako zomwe zinapangisa lero kuti mipira yitsogola. Ineyo kunena mona mtima ndimaona kuti ndi Mulungu koma nango ndipasa utumiki umenewo. Chifukwa ndikayang'ana background yakwathu kulibeko munthu amene ndi woyimba. Koma kuchokera paine chifukwa chimandisoyesa mtendere andimafika nthawi inake kuti basi ndingozisiya koma be ndikazisiya choncho nditi ndimasoyeka mtendere kwambiri umafunitsitsabe kuti no I think koma nditayimba ndikayimba pamene ndimava bwino. Yeah. Ndikayimba ndeti ndimava amene kuti apapa I think zinthu zili bwino. Chabwino. Sure. Mwati yayi 2007. Yes. Khala ndikachiti koyimba
kuzabwera 2008 kuzayesera kulemba kupita mu studio kukatere pakati pa of sindingapite deep mmene muri pa chifukwa cha zovuta zina za pamoyo wanu munazisiya kayi za mayimbidwezi kumapanga zinthu zina so pano kuvumbuluka kuti muvumbuluke kuno koma munali kuti ino mubwereno poyera kuti ino apo ndeno ndabwerano mwa serious so pano mujani mapanga komanso mwina zomwe ndadutsa nazo ndafikano panopo nonso pano chimene chinaonetsana kuti muli serious ndi chani munachita chani ndipo chinali chaka chanji? Okay. Ndikhoza kuti nthawi imeneyo kuchokera 2008 kufika pakana 2019 pamene 2019 yes osati 2009 ya koma 2019 ndi nthawi imeneyo pamene ndinakhala serious chifukwa cha ma forces omwe ndanenaja kuti ndimapangidwa force kuti I think ndiyimbe ndithu pamene ponditani kuti tingoti kuchokera mwina ndibwerere pang'ono kuti 2002 ndinapezeka kuti ndinangoti ndatembenuka mtima pamenepo of course ndimapemphera nthawi imene ndinkapempherayi ndinkapemphera kuti ndikava akuyimba basi mosoweka mtendere nthawi imeneyi nali kuti musanatembenuke mtima koma no it was 2002 pamene ndinatembenuka mtima ndi makamaka pamenepo nditatembenuka mtima pamene tsopano moyo unayambabe kusakasakabe kuti ndizipezeka pamene akuyimba ndizipezeka chani koma no sinakhalebe serious of course nthawi imeneyo koma no inafika nthawi imeneyi 2019 pamene tsopano nakhala serious kuti no mwambuye mulungu wandipulumutsa kuzambiri ndatembenuka mtima ndadutsa muzochuluka zimene paine ndekha pakanapanda mulungu kukhala nane ineyo nkanakhala kulibe chifukwa cha makulidwe anga komanso moyo wanga mmene ndayendera ndadutsa muzochuluka zimene sindingakwanise sozifotokoza ndeno nalingalira ndeno nasoweka be mtendere kuti no ineyo kuyimbako ngati kukundipanga force I think simalingaliro anga koma Mungu anayika ndithu china chake chimene akufunitsitsa ndimtumikire nacho ndi nakalowa mu studio 2019 koma nyimbo zinatuluka 2020 ndeti 2020 nyimbo zimenezo sinakhale nazo be serious ifoti direction inandisowa chani ndebe kunapezeka kuti nazisiya so tingati 2023 pamene nazajambula nyimbo yotchedwa chifukwa cha Yesu pamene tsopano ndinakhala nazo serious kufikira ndithu nyimbo imene inafikira anthu ochuluka sure ena ndithu muna mangotipeza tikucheza ndithu ndi Patricia Zandonda dzina Zandonda Patricia Zandonda kodi mulibe lina lapakati loyimbira ndi Patricia Zandonda basi mulibe lina loyimbira zina ndi lomwe zina ndi limene okay ndikucheza naye ndithu mtsiku lero kuti fotokozera koma ndithu akuchoka kumene ndithu wakhala chinthu chikukankha ndithu mu mtima kuti tayimba so taona mtundawu wafika ndithu mpaka 2023 imene ndithu anatulutsa nyimbo imene ndithu amene kuti chifukwa cha Yesu. Ndimafuna kuyeza kuna kalipo mafusalepo ambiri titonera nyimbo chifena kuti koma amene akuonekera maoneko tofatsa angayimbe ndithu ameneyo akumayimba ndithu zodalitsa ameneyo tiyambe ndithu ndi nyimbo imodzi ikhale nyimbo yanji okay ikhale chifukwa cha Yesu yomwe mangochita pompano yes I think zambiri tikambe kuti makamba chani ziundani tikayonera kaya nyimbo okay yes pale pano bwanji tone ndithu nyimbo imeneyi akuti chifukwa cha Yesu chifukwa cha Yesu yatani tone nyimbo imeneyi imene ndithu inatuluka muti 2023 yes 2023 choka ndithu yayi kwa mulenda amene naye tsula Patricia takondwerani tadalitsika ndithu nyimbo imeneyi tibwerenso posayidwa. Inenda mpesa holela masie waniro
Yes, nyimbo ndithu koma nyimbo ndithu mbambande, nyimbo ya uzimu imene ndithu yayimbidwa ndi mulendo amene yezana ndithu mtsiku la lero Patricia Zandonda kuchoka ndithu komoko kumchinji ku border kodi muli ku border kweni kapena muli mtauni 25 sinanga ndangolekeza pa shoe sport sinzo ndikupina kukozimenda motani. Okay, nditi fetili pa border pempeni omadusa pa shoe sport paja kumapita uko kumapita malire ndi Zambia. Moti chiwemba machiyankhula kumene. Of course sinachiloweze bwinobwino fotita ndili ndi 3 years now. Okay. Yeah. Muli kumeneko. Ndili kumeneko. Moti mmaendelea nena mabwera kumateri sija mango enda wapa sija kumapita kulowa Mzambia. Kwambiri kwake. Basi. Manebas. Mwana tikamati ndi ma customers nditi ndi Mazambian. Sure. Mwana kuti mudi yako ndubwino kumeneko fa kuti 3 years mlakoti ayi sizikuenda kubwezi mulathawa. Mwana kuti mukususa ko kumeneko. Ndipo bwino kumeneko. Ayipeso ndoti tilowera kongo. Ino kabwerani. Tonera nyimbo mukuti chifukwa cha Yesu. Ndikumbukira enaso ndithu mene akonerawa mene mafotokoza ndithu mbiri ano mwe muchokera manena kuti yayi mwa serious kwambiri ka serious yake kwambiri yotani ndoti muli mchipatala munthu yayi munthu ali serious kwambiri mwa serious kwambiri ndi 2023 imene munabwera ndithu ndi nyimbo iyi yomwe tayonera. Choyamba tinene kuti nyimbo iyi uthenga wake ndi wati chani umene mmafuna kuti yayi ndithu zomwe uthenga umene ukukamba nyimbo imene ndothenga wanje. Okay. Nyimbo imeneyi uthenga waukulu umene yanyamula ndionena kuti dziko lapasi pali zinthu zina zimene limayembekezera kuti ndizotheka koma pali zina limayembekezera kuti ndizosatheka. Ndi chifukwa cha Yesu ikuyankhula nena kuti ikupereka chilimbikitso. Okay. Kunena kuti chifukwa cha Yesu nditha kukwanitsa china chonse kuchichita chifukwa choti Yesu kapena kuti Mulungu alibe malire. Okay. Ndi Mulungu zonse ndizotheka. Yes. Ndi Mulungu zonse ndizotheka. Ndi Mulungu zonse ndizotheka. Okay. Chifukwa cha Yesu ndithochita china chilichonse ndithofikira pena paliponse ndipo chifukwa cha Yesu imafotokoza kuti sindikalamba mochedwa chifukwa cha Yesu fa amene ali ndi Yesu Israeli ndi mwana wa Mulungu. Ndiye mwana wa Mulungu ndi mwana basi iyeyo wangokhala mwana ndipo sangakuleso ndi mwana basi ndipo zambiri amatha kuona zinthu zambiri zimene mwina chiyembekezo cha dziko chinalibe. Ndithu chifukwa cha Yesu. Okay, awayimvera ayonera uthenga umene mafuna kuti awumve. Fozi mafotokoza nyimbo kuti ukamba chani koma no uthenga umene mafuna kuti amene ayonera nyimboyi awumve awutenge awutole apite nawo ku nyumba. Unalo uthenga wanji? Uthenga umene awutole ndionena kuti chifukwa cha Yesu ineyo ndikhoza kukwanitsa kufikira zinthu zimene ngakhale dziko limaona ngati kuti ndizosatheka ndipo akhale nacho chiyembekezo kuti aona zazikulu za Mulungu komanso akhale nako kufunitsitsa amene sanatembenuke mtima akhale nako kufunitsitsa kutembenuka mtima kukhala naye Ambuye kukhala naye Yesu kuti ukakhala ndi Yesu iweyo munthu umakhala mfulu komanso ukakhala mwana ukakhala mulandira Yesu khambuye ndi mpulumutsi moyo wako iweyo umakhala mwana wa Mulungu umachedwa mwana wa Mulungu ndipo umaona zambiri zimene Mulungu amakuchitira zinthu zina zoti iwe sungakwanitse kuzifikira zinthu zina zimene iweyo sungakwanitse kuzichita Ambuye Yesu amatha kukuchitira komanso pamwamba pa zonsezo timakhala ndi chiyembekezo kuti ifeyo ngati Bible imayankhula nena kuti onse amene anamulandira Yesu khambuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo amene ndi ana a Mulungu ndipo ifeyo munthu akalandira Yesu amakhala kuti ndi mwana wa Mulungu ndipo amakhala nacho chiyembekezo nena kuti pamwamba pa zonsezo pamapeto azakhala nawo moyo wosatha. Ndithu mulalikira komano nyimbo ndimayiva pena pake makuti chanchani muwembo yonchija kapena banje
Yes, nyimbo iyi ikubwera mu mwachidule ndingoti nyimbo uthenga umene Mulungu anandipasa nditi ndikumayimba mu hip hop. Okay. Yes. Mumalijani wawile pachapa? Mumalijani? Okay. Nyimbo imafotokoza kwakuli kuyankhula yango nyamula zambiri foti ndimati bwerani nonse anamasiye kuti tivine nkhawa zonse tisiye. Bwerani nonse anamasiye kuti tivine nkhawa zonse tisiye ngayimadza bwera ndi rapping. Mwa Yesu ndiwona zizukulu koma sindiwoneka wamkulu. Yes, nde imalankhula zambiri zimene kwakukulu muli nkhani yayikulu imene yoti mwina sindingayita mbamisukulu yonse. Kwakukulu ndi chilimbikitsoso pati ina ikulimbikisa anthu amene ndi amasiye. Kaya ndi ana amasiye, kaya ndi azimayi amasiye osiyidwa chifukwa cha nyengo imenenso ineyo ndadusamo. It was 2023 pamene mamuna wanga anadisiya. Nde nyimbo inali ngati chilimbikitso chifukwa kuti ndili ndi Yesu anafika posweka mtima kubalalika ndikhala bwanji ndisamala bwanji ana koma chifukwa cha Yesu nawo nalimbikitsika. So muthenga muli magawo ena amene akuwalimbikitsa azimayi amene anasiyidwa komanso ana amene anasiyidwa amene ali amasiye. Tibwerani nonse ana amasiye kuti tivine nkhawa zonse tisiye foti tili ndi Yesu. Yesu amene amatola amasamala amakuyang'anira kufikira iweyo amazakuyika pamene iyeyo afuna kuti udzakhale. Amen. Kodi apa kuti kubwera ndithu mwa hip hop. Mwa hip hop iyi imene yonerayi nyimbo ndithu mudatipatsira kuno anthu amayikonda kwambiri mpaka na pano. Amasangalala nayo. Amadabwa kodi zikukhala mutani kodi mayimbidwe amenewa zikutani ndipo lino mulipompa mafotokoza magawo awo ndi awo. Tinoti nyimbo zonse zimene mukuyimba anthu azimuziwa ndithu Patricia ngati oyimba zimene zizorapa mwakuti kapena pali zina zongoyenda mwa stiliti tifapa tasauliro nenso nyimbo zina tikapita ma break enawo tikhatokonera. Komano ndingofunsira kuti kodi nyimbo zake mukumayimba mochoncho kapena pali zina zongoyenda ndithu mabwinobwino mmene zimayendera. Yes, ziwena ba. Ndikhoza kutero kuti zina za singing zilipo. Okay. Omali singing. Ndikhoza kutero komano zilipo komano pakali pano zimene ndikhoza kunena kuti kwakukulu uthenga umene Mulungu andipasa nde ukuyenda mmene mu. Okay. Sure. Chifukwa kodi wapasa ndi Mulungu uthenga kwambiri. Makuti mwa Yesu sitikalamba. Yes. Ndi Mulungu wole Mulungu sama kwambiri. Anena lamona ngati tuzayo njizindo nizachikunja. Ndipasa kaike ndi Mulungu. Sisachikunja so ya kuti zambo osokonekera mutu. Mulungu tingoti chimene chimachitika dziko lino pali anthu tingoti moyo pamene wafika pakali pano. Anthu ali magulu osiyanasiyana. Tili pali anthu achikulire, pali anthu okalamba, pali anthu achikulire, pali anthu ena pakatikati ndiye pali achinyamata, pali ana. Nde Mulungu popereka uthenga samayang'ana kuti kodi uthengawo uwu ndi upereke kwa ndani. Komano uthengawo umabwera umaperekedwa mu njira zosiyanasiyana. Pali uthenga wina tiyerekeze malandiridwe a zinthu amakhala osiyanasiyana. Pali uthenga wina akhoza kutumikira utumiki wake umakhala kwakukulu umakhala kuti wanyamula ukupita kwa anthu akuluakulu. Ndiye pali uthenga wina akhoza kupasidwa uthenga olowe tikhoza kuti azibusa pali azibusa ena uthenga wawo kwakukulu umakhala ngati ukupita kwa anthu achikulire. Uthenga wawo ena umakhala ngati ukupita kwa achinyamata. Ndiye sizikutanthauza kuti foti tikukamba nkhani yakumwamba ndiye kuti anthu ena asalandire uthenga ayi. Uthenga pali anthu ena akhoza kumvetsetsa mu njira yoti timbe mu mtundu wina mwa straight imene mukunenamo. Ndiye palinso anthu ena amene iwowo mwina kumvera nyimbo ngati zimene zijazo palibe iwowo kutembenuka mtima kulikonse. Koma akamvera njira ngati iyi Mulungu analola mwadala kuti akhoza kuperekanso uthenga mu njira ngati imeneyi kuti anthu enanso amene akhoza kuwulandira uthenga mu njira imeneyi akawulandire akasowe chowilingula. Chabwino. Sure.
nyimbo zanu nafunso ndizizibwera mwacho chuma chonchi ndi mmene mwatambasulira ndithu mwatambasula bwino komano mauthengawo azikhala otani tikudziwa kuti mwina karapu mukazikhalamo zinazo zilimo ndithu komano uthenga nkhani makhano ndi uthenga chifukwa iyi imwe taonera ndithu chifukwa cha Yesu ni nyimbo ndithu achilimbikitso mwayitambasula ndithu cholinga chake chimene mafuna kuti anthu amve message amene ali mu nyimbo zimenezi mafotokoza komano overall tikaona ndithu nyimbo zanu zimene mukuyimba mwakhazikika pati mauthenga ake ifo ena amaimba kuti ine ndikuimba zachisomo ine ndikuimba zodzudzula ine ndikuimba zopyeza anthu kuti ayi nthawi yatha tembenukani iyayi motere sinu zoti inu muli patipati kapena mungoti yayekwambale ndiwo basi nayoni. Amen. Okay, ineyo kwakukulu ngakhale kuti sininganene kuti ndatherapo koma ndikukhulupirira kuti Mulungu ali nane ntchito yayikulu. Okay. Ndimamva choncho kati mwanga ali nane ntchito yayikulu Mulungu ndipo apapa wangoyamba zangoyambika koma kwakukulu kumene kwatsamira uthenga wanga mmene ndikudzimvera ine mwini ndikuona kuti ndanyamula uthenga wa chilimbikitso ndi chiyembekezo. Chilimbikitso ndi chiyembekezo. Kwalimbikitsa anthu achinyamata ngakhale akuluakulu. Yes, ndikumva choncho kuti ndanyamula uthenga umene ukhoza kuwapasa munthu amene analibe chiyembekezo akhale nacho chiyembekezo, munthu amene anafowoka alimbikitsike kuti ngati zili chonchi ndeti ngati uyu akhoza kutha ndeti wati moyi ndikhoza kutha ndi Yesu ndipindula ndi Yesu ndingati ndiye ndanyamula uthenga umene ukufuna kuti ukuwalimbikitsa anthu ndipo ndikulimbikitsa anthu. Sure. Mmene ndithu munayambira kuyimba za serious zinsopano mwanoti mukamawerengera yanongeni kuchoka ndithu 2007 kuzasiya 2008 kena kusabwera 19 koma zisinaoneke bwinobwino 2019 kena kusavumbulukanso kachikena mu 2023 sinu zoti muyambira pata yanongeni komanso sinu zoti mawerengera kuyambira pati komano mukaona mu ulendo wanu wamembidweyo mwachitako chani zimene mutha kuyima pano nkuloza kuti ayi ndapanga kwezi mwatusako apa mwatusako ma videos mwatusako nyimbo zingati zimene muona kuti ayi at least mwachaje satafuna ochiyewa nani nacho. Okay, jabwino. Ndikhoza kuti kuchokera nthawi imeneyo kuwerengera kwenikweni nditha kuwerengera kuyambira 2023 chifukwa pamene sindikuyimaso ndipo sindikubwereranso. Sure. Koma no ndikawerenga nyimbo zokuphatikiza zoti zonse ndi za audios ndi za videos nditi zilipo 8. Pa nyimbo 8 zimenezi ndi ma videos nditi ndi zitatu. Chabwino. Ndithu. Munena apa munenetsa kuti apa sindikuyimaso. Ndipo sindikuyima. Mbuyo munali mavuto. Yes. Mavuto sindodziwa mwina mboyewo munakumana nawo pena pake mwakambitsana ndipo akusimikizwa kuti mwana wanga apa nde ine paja sindimakusiya apa nde ndili nawe ndikupita ena tota afuna kuti mwina mavuto amene amamuna nawo atha panopo awasova ndithu modani nanga mwina chitsogolo mmene anenera kuti sasiya apo ndamwala mavuto amene analipo ndi ati panopo mmene mukunenetsa molimbitsamo kuti aya apa sinsiyaso maponda mwala wake nduti ulibe ndero mene muthoterereka kukwera madzi. Okay, ndikhoza kutera kuti ndaponda mwala. Mwala wake ndi Yesu. Chabwino? Mwala wake ndi Yesu. Mwala wake ndi Yesu. Ndatenga step ina. Sure. Chabwino. Foti basi apa ndatsimikizika mtima ndacheuka mbali zonse ndaona kuti I think apa of course mavuto yenene akulu amene akhala kundigwetsera pasi mbuyo nditi chifukwa tikayang'ana music kwa amene amaimvetsetsa kapena kwa amene akuidziwa yagona pa zachuma. Yes, makobe. Sungapita kwina kulikonse ngati zachuma palibepo. Koma no zimatheka munthu ndithu ali nkuthekera kuti zikanayenda akanafikira pena pakuma chifukwa chakuthekera umapezeka kuti basi sikupita kulikonse. Ndiye chifukwa challenge yayikulu imakhala iti ndalama imakhala imeneyi. Ndiye plus kwa kumana ndi zina zimene pamoyo wa munthu umatha kumana nazo zimangokhala zonjeza koma challenge yayikulu imene
timakhala nayo tikulimbana nayo ndiye zachuma ya ndene mwayigonjetsa siningati ndayigonjetsa komano ndangoyimabe pachikhulupiriro kuti ineyo chifukwa choti ndi umudzi wa amene ndiumutumikira amene anayika mkati mwangamo amene anayika mkati mwangamo uthenga wake kapena amene anandipasa ntchitoyo ayika njira popanda njira chifukwa ndiye ntchito yake amatha oyika njira pamene panalibepo njira ndiye ndikungomukhulupirira foti ngati anandipasa uthengawo kuti uthengawo afuna ufikire kwa anthu mitundu yonse ya anthu the whole world ufikire ndiye ufikira bwanji ngati palibe kuthekera ndiye ndangomudalira iyeyo kuti aona kuti apanga bwanji chifukwa siningampase malire sure tisanapite ku break yathu ina tisanayine nyimbo ina amen mukuyimba mukutumikira yes eti amen sindidziwa kuti anthu kunjaku nyimbo zanu awuzandira motani mana kuti mwayimbako ndithu nyimbo zonse mwaphatikiza zithu amakuta ndithu ma 8 menemu ma videos atatu zomveranso zili pati zili pomwepo komano nkhani ndimakhala kodi anthu awulandira bwanji chifukwa chimenecho chomwe mupasa nthanana chimakupasa ndithu kulimbika mtima kuti yes uthenga ukufika anthu akuwulandira nyimbo zanu anthu azilandira bwanji mukamayenda mukamachita zinthu zanu umayirodziwa da ineyo tunde sakundilandira inu mudziwira chani kuti nyimbo zakuzilandira komanso zafikapo kapena sanayambe kuzilandira anthu okay nthawi zonse ndikhoza kufotokoza kuti chiyambi ndichovuta monga ndafotokozera muti namba pakanthawi komanoyo nalibe nazo serious koma pamene ndambokhala ndi chidwi ndi kuyikapo serious ndikutha kuona kuti anthu ambawo ndipanga folo anthu akuzilandira ndipo anthu ena akuyikira umboni kuti tikulimbikitsika chifukwa cha nyimbo zanu chiyembekezo ndili nacho foti apapa ndikhozowerenga kwakulu ndikuwerengera zitatu zikuyambira ya chifukwa cha Yesuyo imene ndikunena zimenezo ifa ndi zimene zikundipatsa kwakulu ndikhozonena kuti anthu ayamba kumandifotokozera kapena kumabweretsa zotsatira zati nyimbo zanu talimbikitsika nyimbo zanu ife panopa sitili chimodzimodzi moyo wanga wasunthika ifoti ndinamvera nyimbo zanu ndipo ndalimbikitsika yes maumboni akubwera ndiye chifukwa chimenecho ineyo zikundipatsabe chiyembekezo kuti ndikuyenera kuonjezerabe moto yes moto muonjezere yes kapena nyimbo ina yachiwiri ikhale nyimbo yanji okay nyimbo imene yachiwiri ndete ikhale nyimbo imene ndangoyitulutsa kumene ndayitulutsa pa 31 January ndiyo nyowani tingotero yes ndiyo nyowani ya latest yanu ndi imene yes muri jandeke nyimbo imeneyi title yake tikuitcha formula chizungulu imene chizungulu imene formula yes ndiyo uzimu ya uzimu okay tionere kai okay anthu ambe kuti mu formula muli chani amalawi kulali pano ndithu bwanji tingophumula kusundira pang'ono program ine My Soul Sings ina ndithu pano ngorepeza ine langa dzina ndi Henry Kasowa Archbishop ndoti mwandinyadira kwambiri tsiku lero ndocheza ndithu ndi Patricia ndi oyimba ndithu amene amakhala ku Mchinji watenda lero ndithu kuno ku Lilongwe makamakono ku area 17 ku GBS kumenenso ndithu tikucheza nkhani zosiyanasiyana zokhuzananso ndithu ndi mayimbidwe ake nyimbo iyi mufuna muonere apa ndi imene ndithu yangotulutsidwa kumene kumapeto ndithu kwa January mwezi ndithu wa January nyimbo imene yakuti formula chani tionere tibwere mu chigawo chomaliza kuti tisakwangule tisaphyede ndithu program ineyi My Soul Sings pompano kanema wa GBS. Baba
zikomo ndakula movutika pena kumati sindikafika mwandibewetsa zambiri ndadutsa munzikomo kukhala bendili moyo ndimangoti hambuye zikomo kunalizola nkula kunali onyodola anatipatsa malire ankachizina sitingapange munandichotsa kutali mwazandiyika patali hambuye ndinu patali chisisi chanu chili patali mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba amafanya pulotoko Yesu saendela mafomula anu amafanya pulotoko Yesu saendela mafomula anu sukulu ija yateka nayo velo ndaivala ndikutamandeni bwanji kapena mwina ndingokuwa chitoso chichamwa chotsa manyazi achapita simene mwandichitira dziko la pasi sili kuvetsa ndinu Yehova oyambotsiriza ndima unganu mukayankhula pano pa dziko ndimodzi yemwe palibe angatsutse bondo lonse ligwadire kamwa lonse livomere kuti inu ndinu Yawe mwini chiyambi ndiso mapeto mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba amafanya pulotoko Yesu saendela mafomula anu amafanya pulotoko Yesu saendela mafomula anu mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba mulungu si munthu baba amafanya pulotoko Yesu saendela mafomula anu amafanya pulotoko Yesu saendela mafomula anu Yes, nyimbo ndithu imeneyo nyimbo mbambande, nyimbo ndithu yokoma kuchoka ndithu kwa mlendo lizana tsiku la lero Patricia kuchoka ndithu ku mchinji uko ku boda uko waneba na waneba Malawi na Zambia ku mchinji ndithu imeneko watepeza kuno ku Lilongwe area 17 JBS Studios tikucheza ndithu tukamba ndithu nkhani ya mambidwe yake kuti ziwena ndithu motani. So nyimbo imene ndithu mango na posa yedwa apa ni nyimbo ndithu imenenso yatuluka so posa yedwa apa nyimbo mwana posa yedwa nyimbo misaruka posa yedwa pa 31 January nyimbo ndithu imene akuti formula timve kuti zili motani. Of course mwaimvera mwayonera koma amene ndithu amene anaimba tinaipo mpano atiuze kuti formula mkanyama kanji nafunsa kuti njauzimu nyimbo iyi ndemwati yes formula mulikhani zanji nyimbo itu muli uthenga okay ikuyankhula zoti formula yo ndi title chabe komano ikuyankhula zambiri zimene ikutanthauza kuti mulungu si munthu dziko kwakulu mujana fotokozera kale unena kuti uthenga wambiri uthenga wakokulu uthenga wanga pamene wagonera ndi uchilimbikitso komanso chilimbikitso ukuyankhula unena kuti
dziko lapansi limakhala ndi ma formula kuti tikafike apo kapena kuti izi zichitike timadutsa apa timayenera tipange chonchi kapena tisolve chonchi masamuwa tipange chonchi taiki kuti munthu solve samu ili ndi formula yake ndondomeko yake njira mwaje njira ndeti ili ndi ndondomeko zake ndi ndondomeko zimenezo ngati sukuzitsatira ndeti iwenso ufikira chimene chiyembekezo cha dziko koma Mulungu samatsatira zimenezozo alibe ndondomeko zimenezo iye amachita chimene chikumkomera nthawi imeneyo ndipo amatha kuchita zinthu moti sayendera kulotokoyi amaphwanya mafomulawo chifukwa Mulungu si munthu. Yes. Kuri umanenda abusa wapeza alembi aputele abuka appointment yenjani za Mulungu menda amapanga zimene afuna ndipo pa ma minutes chabe amatopanga chinthu choti chikanatenga mwina almost 4 days koma yeye basi even zaka zimene kwambiri kwake koma yeye amangopanga 14 ndi Mulungu ndiye amaphwanya protocol isayendera ma formula kuyankhula zimenezo kungomulimbikitsa wina wake kuti Mulungu si munthu Mulungu ndiye yekha ali padera ndipo sitingamupange kompea ndi wina aliyense mdziko lapansi ndi chilichonse koma yeyo ndi Mulungu basi atangofuna kuti agwiritse ntchito ngakhale mwala leloli atha kuuyuza mwala uja nkulalikira the whole world akhoza kuuyuza mtengo nkugwiritsa nkupanga kuti upange zina zake kapena wina wake amene analibe chiyembekezo amene dziko mwina lisilima moyang'ana ngati kuti pali china chake chimene chikhoza kuchitika pa iye ali dziko lamweka poti pamapeto koma Mulungu atafuna akangoti wafuna yeyo amatha kumutola amene uja nkukamweka pati chiyembekezo cha dziko panalibe ndiye Mulungu ameneyo so formula ndi title ya nyimbo imene nchimene yanyamula mwone ngati zijamanena zoti ayi nyimbo zimene mukuyimba muti chilimbikitso komanso chiyembekezo komanso mtu chiyembekezo komanso sonde tu chilimbikitso apa ndoti nyimbo ndi uthu yatenga magawo onse yamulimbikitsa yampatsanso chiyembekezo mupanga zoti yakukati komano sinu zoti kunchinji kumene ndithu mwina mwachokera nkhani ya mayimbidwe sindifunsa mayimbidwe nawo koma ndifunse ndithu zomwe za gospel nyimbo za uzimu zikuyenda ndithu motani kunchinji sikumbali kumene kuja kumbali kwena kuti olo zikhala oyimba mwina uthenga kusunga fiki zikuyenda bwanji kunchinji kunchinji kukuchitika zinthu zazikulu asogolera kwambiri ndipo kwambiri ndipo mayimbidwe akupita patsogolo ndithu kuli oyimba kumene kosiyanasiyana kuli achina Mr. Jovololoja amene ndi wakunchinji Joseph Zalinga ndi wakumene kunchinji kuli ali Silinje kuli achina Dani Nyilongo achina Jime achina Yohane Listen kuli oyimba mbiri achina David Mo achina ndambiri amene oti ndambiri amene akutumikira Ambuye ndipo mayimbidwe kwambiri ndipo mayimbidwe akupita patsogolo chabwino komano mgwirizano kuyambira kunchinjiwo komanso mwina kuno kulilongwe komanso mwina madera onse pokhala be inunso amene mukuona kuti ayi panopo mubwano za serious nokuti mupange za music izi sinu zoti mgwirizano kuyenda mulandazi nzanuwo chifana mapaso kuti ayi mwina mgwirizano makhala ovuta muona kuti mwina nzaka wapita pamwamba nkhalenso mupanga za uzimu nzaka wapita pamwamba basi kunkokera pasi ayi kodi afuna akhale ngati ndani amene ine akakamba za kunchinji azikamba za ineyo ayi samakambe za achina alisi ayi koma azikamba za ine mgwirizano ukuyenda ndithu motani zikumatani kumene kunchinji koma ife ineyo kuti ndikambe mmene ndikuionera mchinji zinthu zili bwino kwambiri kulibeko munthu woti wodzikonda kapena basi wodzifunira zabwino yekha ayi of course mtima wanzako nsidya lina koma no kukamba ineyo mmene ndimaonera ndi maso anga ayi ndithu zili bwino kwambiri komanso tingati mgwirizano kumbali ya ndi azathu amuno mlilongwe ndi ubale ndi wabwino kwambiri fa zimatheka munthu ali ndi show yake kuno amathaonyamuka ukapangira kumene kuja kwathu zabwinobwino timalandirana bwinobwino ndithu zabwinobwino zicha kusekererana zonse kwambiri kuchitira limodzi zonse bwinobwino ndithu fikira pamapeto chabwino ndithudi
chimatipatsa chilimbikitso kuti ya tili limodzi chabwino ndithu pamene mmaponyapo maso mwangati Patricia kuti kumeneyo neyo ndizakhala munthu wokondwa kwambiri kunkhani yanga ndithu ya mayimbidwe a nyimbo za uzimuzi ineyo nkazakwaniritsapo kapena level yanga kazafika apo ndipati. Okay. Ndikhozonera kuti ineyo ndidzakhala wokondwera kwambiri kuti utumiki wangawo kapena ntchito imene Mulungu anandipasa yoyimba kuti ndafikira ndidzakhala kuti ndafikira the whole world utumiki wanga kapena uthenga wanga umene Mulungu anandipasa ndafikira pamenepo ineyo ndidzakondwera kwambiri. Of course monga muchanafotokozera kale kuti uthenga kapena nyimbo zanga anthu akuzilandira olo even panopa ndikapita kaya mwina andita na machechi muja kaya ku show ma stage muja ndikapita anthu amathamangira amazilandira amakondwera kwambiri. Kodi mumapitanso machechi chimene ukayimba kwambiri mashow mapezeka ndipo kwambiri. Okay. Yes timapita mmene mujamo ndi anthu amazilandira kwambiri komanso amakondwera nazo. kudabwa nyimbo ukayiyamba anthu akuyimaliza yonse okha akuyimba nawe kwambiri ndithu. mmava bwanji nthawi imene choti mukupanga perform kungopita ndithu wangoyamba formula koma aliyense kuyimba nawo chifukwa cha Yesu aliyense ndithu kuyimba nawe mwina kodi nyimbo analemba ndiwo kapena bwanji wakhala oyimba uli pa stage ukuona zimene Yesu chitika zimakhala bwanji kwa umakondwera kwambiri timamva chimwemwe ife timazindikira kuti okay uthenga uja anthu akulandira. Anthu akulandira. Yes chimatipatsa chilimbikitso komanso chiyembekezo komanso timakondwera kuti I think ulali kuja anthu akulandira ngati akukwanitsa kufotokoza nyimbo ngati analemba ndiwo ndero kutanthauza kuti mmoto mwawo china chake chikuchitika. Mene mafotokoza za mavuto muja ndikukumva ndimukuti zachuma tinena kuti ku music ngati Patricia ndoti mavuto amene kumana ndi zachuma kodi simina mavuto ena ndi ena amene mwina amakhalapo kapena ino zanu zinayera basi kuti basi poti muli chifupi ndi Atate kumwambako ndiyangoti ayi mwana wanga apa izi ziyenda yonje apa ziyenda yonje kapena zikuyenda mtumutani. Okay zinazo zimakhalapo zoti zotchinga sizilephera pamoyo wa munthu wina aliyense ndipo mwachidule tikhozonera kuti olo utumiki uliwonse ndikukhulupirira kuti ngakhala zibusa amakumana ndi ma challenges yawo ndikukhulupirira kuti utumiki wina uliwonse munthu amakhala kukumana ndi challenge yake. Nde ineyo kwa ine ngati Patricia zilipo zambiri zimene malutsa koma challenge yayikulu monga samnanena kale mucha kuti challenge yayikulu imene imatipangitsa kuti tisafikire patali ndi zachuma. Moti ndi malakalaka ndimafunitsitsa kuti Mulungu ngati amagwiritsa ntchito anthu Mulungu ngati patakhala kuthekera kuti anthu ena amene amatha kukhudzika ndi utumiki kapena anthu ena amene amakwanitsa kuthandiza anthu ena atamatengapo gawo ngati kuife anthu oyimba kuti tizikhalabe tikufikira pa chimene chifukwa kumakhala kuti uthengawo ndiye ulipo wambiri koma kuti ufikire sungapite kulikonse ngati palibe ndalama andi uthenga I mean utumiki wa mayimbidwe ndi zachuma ndiye ndi pachibale ma twins. Ndi ma twins sungapite kulikonse ngakhale kuti Mulungu atakupatsa luso la mtundu wanji koma ngati palibe chuma palibe kulikonse kumene ungapite. Kodi noti mulibe sponsor mulibe wina kuti kuthandizani zonse mungopisa anthu mbanoka ndi phindu la ino ndi chani? Waujeni wina wa makomede ina eze ndi Jacob mizimu yawo zipitabe kuutsa mutendere akuti phindu la iwe ndi chani ndiyo phindu lanu ndi chani mukuchita koma mukakamira kumayimbabe mupisa nthumba kumadya mwina achina nkhwani kunyumbako ina bonye kuti munakadya ndithu mwina ka half chicken ka ng'ombe koma mapezeka kuti ayi mukudya ndithu achina bonya kumeneko ifoti ayi atipangisa music phindu lake ndi chani? Asogolera phindu ndi palibepo tikhoza kuti phindu looneka ndi maso athu ndiye kuti palibe. Timangomudalira popeza tikugwira ntchito ya Mulungu popeza tikumtumikira Ambuye koma phindu pakali pano kuti tikhoza kuona kapena ndikhoza kunena kuti phindu ndilo sili chifukwa palibe chilichonse fa kuti tifikire kuyenera kufikirako timalephera. Timalephera ngati ineyo ndimalephera foti ndi zambiri zimafuna ndalama
ndifoti kuthekerako palibe ndiye umangoti nanga ndipanga bwanji sungapite kulikonse yes chabwino ndithu maplan amene muli nawo ufozi chakachita chiyamba 2026 kunkhonde ngati nkutali koma ndithu ndi chimene chilili chaka chino 2026 mwamba ndi moto amen nyimbo imene tayionera pa break formula amen mwamba ndi moto tinene kuti mwasanje mapulani ene aliwonse chaka chimene cha 2026 kapena zaka ziwiri zobwera kapena zitatuzi ndi ufunsafunso imeneyi chifukwa cha anthu ndithu amakhala busy imene yamba chaka chino tifuna tuluse nyimbo 5 yoyamba January ina March ina motere kenako chaka chinayo zatuluse chimbale motere sinzo lino mukuphika mapulani otani kapena ino basi zonse mamusira mulungu kumwamba kuti ayi chimene muyankhula Ambuye pamawu anu ine ndichita chomwecho. Yes. Okay. Mulungu yali apo komanso ngati munthu umayenera ukhale ndi mapulani ako sure chifukwa Mulungu sutanga chitotsika basi kubwera kumala mvula ngati akuti mapulani timapanga ndipo mwakwaniritsa ndi munthu mwini wake. Yes. Sure ndezi mafunika iweyo ngati munthu usanje ndithu ukumpempha kuti Ambuye mapulani amenewa ineyo takwanitsani ineyo mapulani anga ngati Patricia Zandonda ndioti mtundu wa Malawi uyembekezeza zikulu chifukwa pali nyimbo zambiri zimene Mulungu anandipasa koma kotengera ndi chaka chifoti makhala ndi 12 months ndeti mmene yatulukira January month ya January ndikuyembekeza by April maybe chamkatikati ndikhala ndotulutsa nyimbo ina yes imene ililede kale after 3 months kuzakhala sikubwera nyimbo ina after 3 months by December kuzakhala kutuluka nyimbo ina komanso ndizakhala ndikukhazikitsa chimbale sure malimba mtima kwambiri pake gia manja inde first maika pa forward basi kwambiri kodi basi sikuyima ayi sikuyima sikubwerera ikungoyenda kwambiri kwake. Okay, so mapulani ndi amene sure December chimbale yes ndithu ndithu chimene chikhalenso mwina chimbale choyamba pambiri amayimbire ndawa mukhangati mukufunkhanisa nyimbo zonse kusonkhanisa pambiri kuziphatikiza pamodzi kapena mwina titafune timeze tisanatafune mwina mwachiganizira kale kuti chimbale chake chokhala mutu wake kuti chani kapena zimenezo zichitike mkati mwa ndime zimenezi zichitika mkatikati sure tisathamangire umene yes chabwino mwina pamene tikufuna ndithu tikamalize program yathu kucheza ndithu ndi inu takamba ndithu zambiri pali zina zoti sitinafotokoze ndipaseni mpata mutokhala ndithu ndi mawu amene mwina angatupita kwa Malawi kuwalimbikitsawo mene muneneranso kuti ayi mwina azimayi oti ndi amasiye ndi mawanji mwina mungapatse kuti inonso kuzinga kuti muli munyengo yomweyo ngakhale mawanji kakwaweyo wanyamata akuonera kaya ndi wina aliyense amene akuonera fana umayimira wina aliyense ndi mawanji kumapetuku mwina motisire mwina namba kuti mwina ngati pangakhale zina funse za music akuitaneni muchoke kunchinji mbwere kuno kulilongwe fana kuona mulongwe mashow ambiri mmabwera mwina kuti mukambitsana kuti zimatani muzasangalatse muzatumikire ndithu pazochitikazo mutisire nambala koma pano mawu achilimbikitso mawu anomaliza mawu anotsenderera ndi ena mafunso amene sinafunse ndipaseni mpata umenewo yankhwene ndamala sikoma kwambiri ineyo kwakulu poyambirira ndikuthokoza kwambiri kuno ku GPS office yonse maso ndi inuyo asogolera Ambuye akudalitseni chifukwa munapereka mpata kuti nyimbo imeneyi nyimbo zimenezi komanso nyimbo imeneyi yangotuluka kumeneyi kuti ikhoza kubwera ndi kucheza moteromo Ambuye akudalitseni sikoma kwambiri chimene ikhoza kuwalimbikitsa mtundu wa Malawi ndichonena kuti dziko lili ndi zambiri zimene zimachitika pa moyo wa munthu koma chiyembekezo ife tikamakhala tizilingalira kuti pali wina wake amene anatilenga
ndipo chiyembekezo azikhala nacho kunena kuti mulungu wathu ni mulungu amene amamukonda wina aliyense. Monga nafotokoza kale kuti ineyo ndikuwalimbikitsa anthu onse kuti asamataye mtima. Anthu ufe moyo timakhala mdziko lino koma timakhala munyengo zosiyanasiyana. Alipo ena anangobadwa nkumakula mumtendere ndipo kaya zoti sangachimvetsetse chimene ndikutanthauza, koma ngakhale iwo akuyenera kuti azimuopa mulungu nkumamuyamika mulungu chifukwa cha moyo wawo amene ukuyendera. Alipo ena amene adutsa moyo mumikwingwirima, mwina kungobadwa adutsa mavuto okhaokha moyo wonse, sikufuna kwawo koma chifukwa choti zangotero kuti iwo adutse mzimenezo. Akhale nachobe chiyembekezo pa mulungu, akuyenerabe kukakamirabe pa mulungu, kukhala nacho chiyembekezo. Ndipo ndiulimbikitsabe kuti nyimbo izizi zilandirena mtundu wonse wa Malawi. Mukazilandira nyimbo zimenezi nkumazimvera, muli chilimbikitso chachikulu chimene chikhoza kupatsani chitonthozo mkati mwanu, ndipo mukhoza kukhala nacho chiyembekezo kuona kuti zonsezo ni chabe. Ngakhale zimene tikuona mavuto amene tikudutsamo kapena nyengo zimene tikudutsa zosiyanasiyana, zonsezo ni chabe, koma pali wina wake amene amatikonda kuposa chilichonse, amene yoyo amasamalira. Ngakhale ana amasiye amene anasiyidwa ndi makolo, mwina mayi bambo onse anasiya, ndingowalimbikitsabe kuti anayi khalanibe omukhulupirira mulungu komanso ndi kumuopa, osalowa mchitidwe wina uliwonse kusokerera ayi. Tiyerekeze nyimbo ija chifukwa cha Yesu kuyankhula kuti kaya fizi yavuta kaya kumana nyengo zotani usalowerero, yang'ana kwa Yesu. Ukayang'ana kwa mulungu amapereka chiyembekezo ndipo amafungatira. Ngakhale iweyo tsiku limene umabadwa, ngakhale uli m'mimba ya mayi wako, panalibe mmodzi amene amazindikira kapena kukuona, koma ni mulungu yekha amene anakwanitsa kufungatira mimba ya mayi wako kufikira tsiku limene unabadwa. Ndiye ngati mayi bambo onsewo anatayika, anamwalira, anakusiyani, musalowerere, musalowe moyo wina uliwonse. Alipo mulungu amene ali tate wamasiye. Bible imayankhula kuti ine ndine tate wa akazi amasiye, komanso ndine tate, ndine kholo la ana amasiye. Ndiye osatayika, osalowerera. Nyimbo izizi zikhoza kukulimbikitsani mwinanso kuposa uthenga umene ukhoza kulalikidwa mchechi, chifukwa nyimbo ukakhala kuti waimvera nyimbo ija imakhala ikuyendabe mkati mwako, mutu mwako, imakhalabe ikukulalikira china chake chimene chikhoza kukupanga kuti iweyo usinthike pang'ono ndi pang'ono, osalowerera, osachita mchitidwe umene ukhoza kuononga moyo wanu komanso kumuchimwira mulungu. Ngakhale azikazi amasiye amene munasiyidwa, osalowerera, limbikirani ntchito ina iliyonse kuti mabizinesi, mukalimbikira ti mabizinesi, mulungu amakhala nazo njira zake kukusungatirani kufikira muzipeza chakudya, nkumasamala ana, moyo nkumapita chitsogolo. Mulungu alipo yekha ndi mapulani yake ndi ayekha. Munyengo iliyonse tikuyenera timulemekeze mulungu. Mulungu pa chilichonse amakhala ndi cholinga. Chifukwa chimenechi ife tizimusiya mulungu akhale mulungu andi. Chimene china chimene ndingawonjezere ndichonena kuti monga nafotokoza kale kuti utumiki uwu umafuna zachuma. Ngati alipo anthu ena amene ali ndikukuthekera, chonde tithandizeni, chifukwa utumiki umenewu wa mayimbidwe umafuna kuti umatheka munthu uli ndi kuthekera kuti ukhoza kufika patali. Ngati ineyo ndili ndi uthenga wochuluka, ndili ndi nyimbo zochuluka zimene mulungu anandipatsa, koma sindikupita kulikonse chifukwa choti kuthekera palibe. Ndiye ngati anthu ena mulipo mukundimva, muli nako kuthekera kuti mukhoza kuchitapo kanthu, inuyo mukhala kuti mukumutumikira mulungu, it's part of kumutumikira mulungu. Ngati mungakwanitse, muli nako kuthekera kuti mukhoza kupanga sapoti. Pamene mupanga sapoti ine, simukundisapota ine, koma mukutumikira mulungu amene tsiku lina iyeyo ndi amene adzakwanitsa kubwezera zimenezo. Ambuye akudalitseni. Mwina ndisiye namba monga munafunsira tsogolero. Yes. Namba yanga ndi 093 857070 093 857070. Ndeti mwandipeza ineyo Patricia Zandonda. Amen. Amen. Mwalalikiratu nakusiyani kuti yayi mupanthe ndithu pamene. Amen. Yayi mwapantha. Ziko mukombiri. Pamene tikumaliza nyimbo yanji. Okay, ndeti timalize ndi sine type yako. Sine ya? Sine type yako. Sechikondi mene mwambemba za chikondi. Ai nditu. Ndia chikondi. Sine type yako. Zama type zimabwera mwawokondana kundana malinda kukondana. Haine sine type yako. Ai nditu. Okay, bodi silibwera sopano tikarumaliza ni nyimbo. Anthu ali ndi okudyo kusine type yako. Yes. Pang'ono
muli nkhani zanji? Okay. Mwachidule ndikhoza kufotokoza kuti phenotype yako ikupereka so chilimbikitso. Okay. Ku mtundu wonse wa anthu. Ikupereka chilimbikitso kuti ikungo challenge Satana kuti kawiri ana mulungu wansi munthu wangotembenuka mtima timakhala ngati tili pa nkhondo ndi Satana ndipo tili pa nkhondo ndi mbali imeneyi ndiye nyimbo ikupereka chilimbikitso kuti kapena kumutchallenge Satana kuti usiye zolimbana ndi ine usiye ineyo type yako as long as ndinatembenuka mtima ndinasambisidwa ndi mwazi wa Yesu Kristu ndipo Mulungu ananditenga kuti ine ndi mwana wake andi nkhondo za ineyo sindimenya ndekha alipo wachikulire amene amandimenyera nkhondo so ineyo sine type yako devil kasiwele ndi ananza kasiwele ndi ananza izamphamvu ndithu ine ndanyadira zikomo kwambiri kuti mtsiwa ndithu munabwera mu program ineyi My Soul Sings zikomo kwambiri ndikuti ino ndiri matsegulira khomo la akumchinji azikhala ndithu akubwerabwera mukawuzenso kuti ayi tinafika ngati nakulandirani bwino mukawuzaso izo silingalero nena ndife mukanene ndinu kuti ayi anatilandira bwino ndi zabwino zomwe mukanene ziwongezo kuti ayi ndithu mwina akumchinji aona kuti ayi tipiteso mina ku GPS tikachezeko koma ndithu monu ukafike kumeneko tsiwine tikabwera kumeneko foti mabwerabwera ndikuti ayi tizoonane ku Chill Sport ndi malo okhala nditi madziwo kuti okhala kuzochitika kumakhala ndithu kumeneko kwambiri ndithudi ayi zikomo kwambiri neyo uthenga wafika ndithu chabwino mwandilandira bwino kwambiri ndipo ndikawuzaza abale kumene kuti yayi kumeneku ndikhumula ufuna umapitapita ndikwabwino chabwino yamalaso ndithu program athu atsekula lero My Soul Sings timacheza ndithu ndi Patricia Zandonda amene ndithu akuimba nyimbo zauzimu pano ndithu pa Malawi amakhala ndithu kumchinji muloiro yo kumchinji kubwera kuno kulilongwe area 17 kuzacheza kukamba ndithu nkhani zosiyanasiyana zokhuza ndithu ndi music ndikubwera ndithu modalitsika ndi nyimbo zake namba ndithu apereka pompano ngati simunamvetsetse namba imene muona pa TV yanu pa kona ndi aine muthawa kunduza kuti atatumize ndithu namba ya Patricia sinamve bwino ndoti ine ndikutumizireni mungambitsane zokhuza ndi music kuti yakodi mungabwere kuno tingatani titemba limodzi pena zitatani yayi mwatilimbikitsa chilimbikitso chimene mpaseni ndithu kuti yayi zili bwino pamene afuna kukonza muuzeniso kuti akonza apo tatere yayi ndithu ndikupita kuti azalandire zimenezo ndikuona kuti ayende ndithu motani pene kumaliza program imene ine langa zina Heneka Sowa Archbishop kumakina Romeo Khazika pa camera Viola Mese Muhango ndamene ndithu anali pamene kuonesa kuti zonse zikuyenda bwinobwino tikumanenso ndithu sabata mawa imene tizabwera ndithu ndi mulendo wina pamene kumaliza timalize ndithu nyimbo imeneyi imene akuti sine type yako tamuzeni devil tamuzeni Satana kuti ineto sine type yako iweyo malevu anasintha ine ndi kwa Yesu iweyo nakali konkuja kubizo kuna maprogram zanotsatira pano pone mano kana mwa GPS music. Yeah, Patricia Zandonda. On the beat. Koma ndine fana wake